El vecinalista de Barrio La Prida denunció el mal estado en el que se encuentra la ruta entre el barrio Sarmiento y Manantial Rosales. Un vehículo utilitario se hundió en la jornada del día miércoles. Prácticamente está socavado en algunos sectores el terreno por donde pasa la ruta. El vecinalista Leandro Rementería dijo que se va a reunir con otros dirigentes barriales del sector para pedir soluciones a estos problemas. Ayer en el horario de la tarde se detectó una rotura sobre la boca de tormenta entre Barrio Sarmiento y Manantial Rosales, justo antes de llegar a la subestación energética, donde eso había quedado la tormenta pasada en 2017, había socavado la parte baja de esta boca de tormenta por donde pasaba el agua, quedando en el aire, y bueno, y ayer pasando una camioneta de turno, un utilitario, bueno, se hundió sin consecuencias, ¿no? O sea, para el utilitario y para las personas que iban adentro. Decíamos que es una situación preocupante por la cantidad de vehículos también que circulan por esa zona y de mayor medida todavía y peso. Sí, bueno, colectivos, camiones de basura, autos promedio. Es una ruta muy transitada, ya que el camino, bueno, quedó inhabilitado el camino que va hacia Saavedra, que era una vía de escape también. Y muchísima gente usa esta ruta y bueno, y ahora con muchísima más precaución con lo que ha pasado, ¿no? Bueno, justamente me decías que la intención es poder justamente ocuparse con el resto de las vecinales, ya que une a distintos barrios de esta zona. Sí, la idea es poder llegar con el pedido formal también a la gente de Bellavista, a la gente de Manantiales, que nos haga un refuerzo también la gente de Valle C, el pedido de arreglo hacia ese sector y bueno, también otra de las cuestiones que están faltando sobre todo lo que es el trazado de las rutas del 4 hacia acá es el tema de las luces, que también vamos a pedir a la cooperativa cambiar, porque son luces muy viejas ya que están funcionando, igual que las palmas, poder cambiarlas y que ya quede la ruta iluminada, porque hay tramos que no están iluminados y eso es un peligro para todos, ¿no? Los que transitamos esta ruta. Bueno, decíamos pedir, porque si bien ahora está con tierra tapado y se puede transitar, pedirle precaución a la gente. Sí, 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 más en ese sector, bueno, ha quedado bastante dañado, así que nada, precaución, mirar, por ahí hay controles que están siendo, de la gente de tránsito está plantándose en ese sector para que no, por ahí por cuestiones de velocidad o por ahí por cuestiones de precaución en ese sector no pase una tragedia, es lo que proponemos de este lado, ¿no? Que más precaución a ese sector.